Кебеюлухун Кировский бен национальный хлеге сеген кюлон на батамай ден хелинилердах. Букин хелинилях пуни керда тогоники километр. Кухнен соли сыр хатардаганан хелинюгус рекурсер. Кировская эбен национальный хилиген территориятнан ахар сол муниципальный бас билиттен 2014 сылақы республика балансы тыгар берелебеді. Батамайтан сеген көлік кардыгар себеске кемге 6 километрон ғуланен блас уларитыгар тоқтан халбыд. Күйін саас манан сабан көлге эндбалга ахар, ұрыхан уйықтақ техникалар тоғы сүрделлер эбит. Білген өсі хар түхен солу аритен нәбит. Бахылық Максим Алексеев улус онна эндбалга улайыр, прогноз хачықтамыд эпетнестақ тарелті салталын кытты сүбелахен, бұл сылтан сол тутудуар ылсар сорқтақтыр. Соглашение тюгаристивит кейнелер кытыры, Батамай сеген кердин пралас бұйытынан, то есть местами, где куталардах, батаранардах, елдер бетен кинелер бұйыл бияқы кутарғы көмілігі тәқтір. Оны тәңгі өттен бейі, Эки сулахан калғанан олықтоқ чаана жан туханыргар матыгы алтары болар. Нелейне туттар матыгын оғын-оғын кески сирттен жүкускайттан намтан денен ағалар. Нелейнеті ағаяғанан сеген көлге ду батамайга ду заправкалыр пуны арияр кылы бат. Тарированный заправка дене манны бұлырын подключай дамыт, бұлырын онан нелейне туғамыт ағай. То есть было мне улыбки, когда мне кушкули лягали лорвут. То есть мада нефть интернета, некоторые мне кепсеты лорвут. Киндер была на мне, манна бензовоз агаландар, то было не хиленяга. То у мата галлар, галлар потенциально не мне. Төді сол ис ұстықтырдағынан күнгі түгір алыраннан сұры тоқтау бат. Халбы дейдір баттағы ұлы сәбән көлге, етене сеген көлге бәдігер, тағағы ағы өлі тұту материалын ұматығы бұстыла соқтастаққары кәлер қыстыққа әтенге тиерін тұтылықтағы. Онын олық сайдыдын тұғыда сол тұтуыда сағылынықтағы нелененің ұлғандық өрдер әрелі сағар. Туяры Кокрева, Василий Федоров, Сағат телевидениеде, Кебай.